Aquí vamos a jugar al monstruo que no sé qué. El que atrapa el macho que atrapa las monstruos. No, si no sabes. ¡Dale! Ya, no, espera. ¡Ah, visto! O sea, mira, no ha visto. No. Ay, no haces trampa. Ay, igual otra vez. Otra vez. Cuidado, lo tenemos que atrapar. Ay, no se vale pegar. Ya atrapado. Ahora te tarea, vos te tienes que quedar en la esquina donde está la luz. Hazte pegar con la mano. También se puede colar. No, vete allá. Vete aquí, tenemos uno. No. Vete aquí, vete aquí. Casi venido. Ya, mire, yo cuando por aquí no baja bien. El árbol. Ya se escapa. Ahora, ¿quién es el papá chico? Hasta Tadeo. Tadeo, vení. Dale, Tadeo. Ah, lastimó hijo de puta. Ven. No, vos sos ¡Hija de puta! A ver, yo así te doy la hora. Ah, no sé. Ah, güey, puta, dolor de sobaco, culón y corte Aquí pues yo. Decime. Ya. El chico tiene dolor de sobaco ella. Ya. Y abre las patas. Y Ya. come. No lo voy a sacar del video. Ya. Yo lo tengo que atrapar. Si me toca, pierde, ¿eh? Casi me he caído. Casi no. Es que ya. La primera atrapada, Chucky. Número 1. Salí de aquí porque no No tengo dos vidas. No, nadie tiene ¿Por qué tiene dos vidas? No. Sí, yo no digo ni más. ¿Y yo? ¿Cuánto tiene? Yo soy el youtuber. Yo tengo dos vidas. Bueno, Aquí tiene una. no, ya termina la vida de él porque yo le atrapo dos veces. La última vida, Chucky. Ay, ya. Dale mi fortuna. No se vale. Sí se vale. No.
Y... No, ya no tiene más. Ah, si no le digo a mi mamá. No. Ya le digo a mi mamá.